El coronavirus puede ser pasado de varias formas, pero en su hogar uno de estos no lo puede pasar. Los refugios de animales en California están temporalmente cerrados durante esta pandemia del coronavirus y se necesitan personas que den albergue temporal a mascotas. Ellos no pueden pasar el virus. Considere darles albergue o adoptarlos. Para más información, llame a un refugio en su área.